Ada sebagian orang yang kalau lagi terserang batuk berdahak nggak mau minum obat. Karena dianggapnya, nanti juga sembuh sendiri. Padahal membiarkan batuk berdahak terjadi berlarut-larut bisa menyebabkan dampak yang akan saya jelaskan dalam video berikut ini. Halo, saya Dr. Santi dari Halo Dokter. Batuk berdahak terjadi ketika paru-paru kamu mengalami infeksi sehingga menghasilkan dahak lebih dari normal. Akibatnya pas kamu lagi batuk, keluar deh dahaknya. Meskipun pas lagi terserang batuk rasanya nggak nyaman banget, tapi batuk adalah cara alami tubuh untuk membersihkan saluran pernafasan dari lendir dan benda asing supaya kamu bisa bernafas dengan lega. Sebenarnya sih batuk bisa saja sembuh sendiri dalam waktu 3 minggu tanpa obat-obatan. Tapi ada resikonya bila batuk berdahak dibiarkan terus-menerus dan tidak diobati, yaitu nafsu makanmu jadi berkurang, jadi sulit tidur karena batuk-batuk terus, muncul sakit kepala, mual, bahkan muntah, nyeri dada dan nyeri otot, serta sakit tenggorokan dan suara juga jadi serak. Kalau nggak diobati, frekuensi batuk berdahak bisa meningkat. Artinya kamu jadi lebih sering batuk dari sebelumnya. Nah, hal ini bisa menekan kandung kemih pas lagi batuk. Terus bikin kamu jadi susah buat nahan kencing. Akhirnya malah ngompol deh. Selain itu, dalam kasus tertentu, batuk berdahak yang nggak diobati bisa bikin tulang rusuk jadi patah akibat frekuensi batuk yang terlalu sering atau batuk yang terlalu kuat. Kondisi ini lebih rentan terjadi pada lansia yang mengalami osteoporosis. Bukan cuma berpengaruh pada kondisi fisik, batuk yang nggak diobati juga bisa berpengaruh pada kondisi psikologis kamu. Misalnya, karena batuk kamu jadi nggak bisa nyaman melakukan aktivitas yang kamu sukai, seperti olahraga, jalan-jalan, berkumpul dengan sahabat, atau buat yang sudah punya anak jadi nggak bisa main sama si kecil. Hal ini bisa berujung pada rasa sedih, malu, ataupun minder. Selanjutnya, saat sedang batuk, kamu mungkin butuh untuk istirahat lebih lama, sehingga kamu jadi harus izin kuliah atau cuti dari kantor. Akibatnya, tugas atau kerjaan kamu jadi numpuk deh, dan kamu mungkin jadi menghadapi kesulitan di lingkungan kampus atau kerja. Kondisi ini bisa memicu stres sehingga kamu bisa jadi lebih mudah marah, frustasi, dan bahkan depresi. Maka dari itu, kalau kamu lagi terkena batuk berdahak, apalagi sampai mengganggu aktivitas dan bikin gak nyaman, mending kalahkan batuk berdahak sekarang. Kamu bisa tanya ke dokter obat apa yang cocok dengan kondisi kamu. Terus, kamu juga bisa kok mengkonsumsi obat batuk yang dijual bebas di apotek terdekat. Biasanya sih untuk batuk berdahak, obat batuknya bersifat mukolitik atau pengencer dahak dan ekspektoran yang dapat mempermudah pengeluaran dahak. Contohnya adalah obat batuk berdahak yang mengandung bromheksin dan guaifenesin. Mau obat dari dokter atau obat yang dijual bebas, sebelum mengkonsumsinya, kamu dianjurkan untuk memperhatikan petunjuk yang tertera pada kemasan ya. Terus kalau sudah minum obat selama 1 sampai dengan 3 minggu, tapi batuknya nggak sembuh-sembuh, sebaiknya periksakan diri ke dokter ya. Oke, demikian informasi dari saya. Nah, kamu ingin Dokter Halo Dokter membahas topik apa lagi nih? Tuliskan saranmu di kolom komentar ya. Terus kalau kamu masih punya pertanyaan seputar kesehatan lainnya, kamu bisa tanya dokter langsung di aplikasi Halo Dokter. Download aplikasinya di Play Store dan App Store. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe.